Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀера салам-маршалла хуьлда, Гуьмс, марша шу догӀийла. БисмиллахӀ, настраивать еш волуш ву со. ДоӀа дина дӀадоладе вай вешан дарс. ИншааллахӀ. ХӀа, хьалатӀе. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш жахмийташах лаьцна, ай сектанашах лаьцна дуьйцуш дарс дара вай кӀиран дийнахь. التوحيد عند الجهمية. Дела цхьаъ вар бохург хӀун ду оцу жахмийташна гергахь? Дала лардойла вай цу сектах дуьйхьа. Тавхьид жахмийташна гергахь, яъни أن فرعون وقومه баха, фараоний цуьнан къаммий, كانوا على الطريق الصحيح баха цара жахмийташ дуьйхьа. Нийса новкъа тӀехь бара баха жахмийташ фараоний цуьнан къаммий дуьйхьа. وكان لهم علم الله الحق. Цаьргахь дара-кх хьуна баха, цуьнан къомагахь боху, фараонигахь, цуьнан къомагахь бакъ долуш долу АллахӀан Ӏилма дара-кх хьуна боху-кх. والعياذ بالله. فماذا يعني الجهمية؟ فماذا يعني الجهمية بالتوحيد؟ Церан кхетам хӀун бу те тавхьид бохучун царна тӀаккха? وأن فرعون وقومه كانوا على طريق صحيح. Фараонний, тӀаккха дуй хьуна, цуьнан къаммий нийса новкъа тӀехь хилча, церан кхетам хӀун бу те Дела цхьаъ вар бохуш долчун тӀехь? وأن لديهم علم الحقيقي بالله. ТӀаккха цаьргахь дара боху Ӏилма, хьуьлла хьакъикъи олуш цхьа Ӏилма ду-кх дуй хьуна АллахӀ царна долуш долу. ТӀаккха сущности бохург ду-кх иза, оьрсийн маттахь аьлча, АллахӀ царна долу. Иштта дуй хьуна шайгара хӀумаш лелош хилла, и хӀуманаш дуьйцуш, шайгара сочинять деш, философство деш хилла оцу наха. فقول الجهم بن صفوان дош ду-кх, بأن الإيمان هو مجرد معرفة القلب. Ийман хӀун ду олуш хилла цо, деккъа даг царна тешар ду олуш хилла, маърифа, АллахӀ вовзар, тешар. وإن لم يقر بلسانه, шен маттанца и мукӀарло деш вацахь а, царна гергахь дуй хьуна бусалба волуш ву-кх. يلزم منه القول بإيمان فرعون, тӀаккха хӀун хуьлуш ду баха? يلزم منه, цу чу догӀуш ду-кх оцу дешанца, что ийман долуш ву аьлла фараон. والعياذ بالله, Дала лардойла вай. Куфрах, куфр ду, и ийман ду алар, и керстаналла ду шуна. Керста стаг муъмин ву, муслим ву алар, иза Делах валар ду шуна. В основе волуш волу керста стаг ву вай вуьйцург. Фараон основе ша керста ма вай. Бусалба верг вац вай шен основе верг, и вац вай вуьйцург ду. ТӀаккха юха بل وإبليس أيضا баха цара. Иблис а ду боху цара дуй хьуна иман диллина долуш. ТӀаккха لأنه عرف الحق بقلبه, шен дагца бакъдерг довзуш дара баха иблис. والعياذ بالله, шайтӀа иблис ду, шен дагца бакъдерг довзуш дара баха. وجحد بلسانه وجوارحه, маттаций, шен дегӀан меженашций инкарло деш дара иза баха иблиса, амма вуьшта дуй хьуна Делах тешаш, Дела цхьаъ веш дара боху. وقد سبق لنا بيان ذلك, хьалха вай дийцира уьш. ومن الجهمية من ينتحل مذهب الحلول والاتحاد. Оцу жахмийташ юккъехь муьлш бу аьлча, АллахӀ Дела вуй, и дӀаэвелла боху цара массо а Ӏаламанца. Цу тӀе тевжина аьлла ма ду Ибн Ӏараби бохучо, тӀаккха Джаланчохь, хьакханчохь, шен стихотвореничохь, тӀаккха Дела ву аьлла. Ай, массанхьа а меттехь Дела ву боху цара, иштта дуй хьуна, массанхьа а меттехь Дела дӀаэвелла боху цара. ТӀаккха, والعياذ بالله. ومنهم من يعتقد, царах бу-кх хьуна боху, أن الله تعالى إنما هو وجود المطلق. والعياذ بالله, юха дуьйцург хьовсийша оцу жахмийташа. Цхьаболчара цара хӀун боху хӀинца? Дог тешаш бу уьш АллахӀ ву аьлла, лекха волуш волу АллахӀ ву, هو وجود المطلق. Существование бохург ду, хилар, хаьттача хилар ду баха иза. Цхьа ограничение йоцуш хаьттача хилар ду баха. لا يوصف, куц хӀоттадан йиш йоцуш. ТӀаккха хӀара къамел деш берш кхин муьлш хуьлу тӀаккха? И дера хуьлу хьабашиташ санна, шииташ санна, иштта и къамелаш деш нах хуьлу. ولا يتعين, билгал ца доккху баха тӀаккха цуьнан куц дуй хьуна. قال شيخ الإسلام, аьлла-кх тӀаккха Ибн Таймия, цундела везаш вац и Шайхул-Ислама, хӀинца гур ду-кх шуна Минхаджу Сунна Набавийя, цу чохь дуй хьуна. وأما أهل الاتحاد العام. ТӀаккха иттихьад, ай Ӏам, общий, иттихьадул Ӏам бохург ду, Хьоьллиг дуьйна Дела массо а хӀуманца ву бохург бу тоба дуьйна элира кхо. Или вахдатул вужуд олу цара цхьаболчара дуьйна. А дерриге Ӏалама цхьаъ ду, Дела дӀаэвелла ву оцу дерриге Ӏаламах. Масалан, шура муха хир яра, допустим, и елла, шен налхаца а, шен кӀалдаца а, оцу шуьри чохь ма ю и ерриге, оцу чохь ма ю иза дуьйхьуна. Иштта дӀаэвелла ву бохуш бу уьш дац. ТӀаккха юха дуьйхьуна, Шайхул Исламца бохург далош ву шуна со, хьалха дӀадахана долу къамел дац хӀинца. Цо баха: «فيقولون ما في الوجود إلا الوجود القديم», баха цара баха. Ахьлул иттихьад буй, Дела дӀаэвелла ву бохуш буй, цара баха: «ما في الوجود», хиларехь дац кхунна боху, «إلا الوجود القديم», хьалхалерниг бен. «وهذا القول الجهمية», «إلا الوجود القديم», хьалхалерниг ду боху и дӀаэделларг. لا حول ولا قوة إلا بالله. ХӀара жахмийташ бохуш къамел ду шуна баха. أما أهل الاتحاد العام فيقولون ما في الوجود, хьуна гуш дерг ду дерриге вужудангахь долуш долу. إلا الوجود القديم, хьалхалера долу дуй, хьалхалерниг АллахӀ ву цара вуьйцург дуй. وهذا القول الجهمية والعياذ بالله, Дала лардойла оцу къамелах ду. وقال, иштта боху цо шен жайни чохь: تعارض العقل والنقل. Жайнан цӀе хӀун ю? ТаӀаруд, дуьхь-дуьхьал дара, хьекъаллий, Къуръан, суннате дуьхь-дуьхьал дара. Оцунах лаьцна дуьйцуш дуй хьуна, жайна ду цуьнан. ولهذا كان منكر علو الله, Дела, АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى волуш волу, иза лекхахь вац бохуш болу нах бац. ومباينته لمخلوقاته من الجهمية الحلولية. Иштта шен махлукъаташна лекхахь ву аьлла, къаьстина ву аьлла шен махлукъаташна, эцна дуй хьуна, цуьнан инкарло еш берш. ومباينته لمخلوقاته من الجهمية الحلولية. ولهذا كان منكر علو الله ومباينته لمخلوقاته من الجهمية الحلولية. И хьулулийча буй, жахмийча болуш болу, хьулулийча бохург ду, дӀаэвелла бохург. أو نفاة للحلولية والمباينة ونحوهم. Я дуй хьуна дӀаэвелла отрицать деш берш буй боху, ومباينة, иштта дуй хьуна АллахӀ дӀакъаьстина ву аьлла Ӏаламах аьлла, и отрицать деш ву, инкарло деш берш буй боху, царах тера берш а жахмийчаха, إنما يثبتون وجودا مطلقا. Цара сацош дерг хӀун ду боху? والعياذ بالله, Дела хилар ду боху, абсолютно хилар. ТӀаккха хилар цуьнан куц дац царна гергахь. Ӏаламан лекхахь вац царна иза. Ӏаламах дӀакъаьстина вац царна иза. ТӀаккха لا يعين, то есть билгал доккхуш доцуша, ولا يشار إليه, цуьнан ишар деш доцуш бан. Ишар бохург ду указание еш йоцуш. بل يقولون, цара бохург ду, наоборот, ду, бакъ ду, بلا إشارة, хьажо пӀелг царна, масалан, АллахӀ стигалахь ву ала йиш яц царна гергахь. Иза хьабашийча ма боху, иза кхара дуьйна жахмийча боху. ТӀаккха بلا إشارة, АллахӀ стигалахь ву аьлла мегаш дац. Амма асхьабаш болу заман чохь мегаш хилла, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пӀелг хьалабахийтина, хьаджатул вадаӀехь, اللهم اشهد бохуша, АллахӀе тоьшалла де бохуша, ша шен рисалат ахь шена тӀедиллинарг дӀакхачийна бохуш хилла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, цуьнан хьалха Ӏаш асхьабаш хилла тысячами. Цара тоьшалла дина цуьнан. ТӀаккха оцу жахмийча, и санна болу жахмийча тӀехь баханаша, цара дуьйхьуна мегаш дац боху, بلا إشارة, ишар ца деш, ولا تعيين, билгал ца доккхуш. وهؤلاء يثبتون وجودا مطلقا كليا. Цара хӀун деш ду боху? Цара деш ду, يثبتون, сацош бу уьш боху, وجودا مطلقا كليا. وجودا хилара, хец дуьйна хилара общим боху. لا يعينونه, билгал ца доккхуш. لا ببواطنهم, я юккъера чура, ولا بظواهرهم, я тӀехула агӀора а билгал доккхуш доцуш. ولهذا يبقون في حيرة واضطراب. Хьовсийша церан идеологи. Цундела бу уьш хьерий, цундела хуьлу и шиӀиташа, и сектанаша, атта динах буьйлуша, атта шайн дин а дуьту цара тӀаьххьарий. ТӀаккха واضطراب бохург ду, юха حيرة, في حيرة аьлча, хьерий бу уьш, واضطراب шеконехь бу уьш, шаьш дуьйцучуьнгахь. تارة يجعلونه حالا في المخلوقات, цкъа оцу жахмийча хӀун до, АллахӀ ву олу цара махлукъаташкахь, ай, эвелла ву олу цара, والعياذ بالله, оцу жахмийча, оцу хьулулийча. لا يختص بشيء, цхьанна хӀуманца къаьстина вац иза, массанхьа ву иза боху цара. ТӀаккха وتارة يسلبونه هذا وهذا. Цкъа-цкъа хӀокхуьнгахь вац иза, кхузахь вац иза, эццехь ву иза бохуша, и хӀумаш дийца буьйлла уьш. Цкъа-цкъа церан шайхан чохь хуьлу церан Дела. Оцу кепара дуьйхьуна, оцу секташа дуьйхьуна дингал даьккхина. ТӀаккха ويقولون الحق لا يقيد. يقولون, цара олу-кх, الحق, бакъдерг дуй боху, الحق, АллахӀ ма вуй ша бакъверг, لا يقيد, билгалвоккхуш вац боху. То есть сектанашах лаьцна дуьйцуш ду шуна вай. ХӀара къамел кхераме къамел ду шуна, хӀара къамел как кхераме жайна муха эр дара вай? ТӀаккха цара хӀун боху, الحق, бакъдерг, لا يقيد, определить далуш дац боху. لا إله إلا الله. الحق АллахӀ ма ву ду. ولا يخصص, къаст ца дало и боху. ولا يقبل الإشارة والتعيين. Ишар дар а, я билгалдаккхар а хила йиш йолуш дац боху цу секташна. Оцу джахмийчу. Оцу джахмийчу юкъахь масийтта бу элира-кх вай уьш. Мурджиатул джахмийя бу, тӀаккха джахмийча мурджиаша бу, хьулулийя бу, иттихьада бу ду, вахьдатул вужуд аьлча а бу. ТӀаккха уьш ша цхьаъ хуьлуш бу, уьш обычно дуй хьуна, вай перечислить, вахьдатул вужуд, иттихьади ду. ТӀаккха шайга почти цӀацӀа разделять ца до цара, цӀацӀа дуй хьуна вовшах кхета уьш. Амма вовшах кхета йо джахмийчу чохь вовшах кхета уьш ду. Дийцам деха ду яр ду хьуна, хан йоьдуш вай 15 минот делла. ولا يقبل الإشارة. Ишар дар а ду къобал ца до цара. ХӀинца вай маттахь, вай къоман юкъахь хӀун ду? Вай къоман юкъахь ду-кх, Далла кӀел а хиъна хӀун дуьйцуш ву олу-кх вай наха ду. И бохург хӀун ду вай наха? АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, ворхӀ стигала лекхахь ву, Ӏарш лекхахь ву бохуш, тешаш бу вай нах. Теша а теша, хьабаьхкина бу. Пока джахмийчаша, хьабашийчаша и шайн боьха идеологи яржаллалц вай нахана юкъахь. Кханалерчу къематдийнахь Далла дуьхьал гӀоттуш хӀун ала воллу хьо, олуш ду вай къомо. Ийман диллина, цунах теша а теша хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха кега а ца деш, цуьнан дан ма-дарра маьӀнах теша а теша хьадогӀуш ду вай. Цуьнан дан ма-дарра маьӀнах теша а теша, и муха ду аьлла коьрта чу а ца догӀуш. И тара а ца веш и Дела. А кхара хӀун боху джахмийчаша, гуш дуй шуна идеологи мичара ю? ولا يقبل الإشارة, ишар дар къобал ца до цара, таӀйин, билгалдаккхар къобал ца до цара боху. ТӀаккха хьабашийча тӀаккха цу тӀе товжу джахмийчашна. ونحو ذلك من العبارات, цигара хьаоьцуш ю-кх церан джахмизмигара ю-кх хьабашизма. ТӀаккха кхин а шортта секташ ю шуна цу чохь. من العبارات التي مضمونها في الحقيقة. И дешнаш ду уьш боху, чулоцуш боху, في الحقيقة, бакъдерг дийцчахь, نفي الثبوت في الخارج. ТӀаккха и дер ду и сацадеш хилча боху. ونحو ذلك من العبارات, иза терминаш и определенеш, التي مضمونها, чулоцуш долуш долу, бакъдерг дийцчахь, نفي الثبوت في الخارج, АллахӀ Ӏаламан чохь вац аьлла саци-кх хӀинца. Ӏаламан чохь вац, я арахь вац аьлла сацадо-кх оцу джахмийчаша. Я Ӏаламан чохь вац, я Ӏаламан арахь вац. Цхьанна меттехь вац царна иза. ТӀаккха цхьанна меттехь ца хилча и Дела дуй хьуна, тӀаккха простой бусалба стагана, безбожие тӀе вуьгу цара иштта иза. Безбожие олу цунах тӀаьххьара цу тӀе вуьгуш ву цара иза. ولا يخفى أن القول بالاتحاد والحلول, тӀаккха АллахӀ, пайхамар бохучунца теша а тешна Ӏад ца Ӏийна и нах. Джахмийчаша, цу джахмийчашна тӀаьхьахӀиттина болу хьабашийчаша, и санна болу нах. ولا يخفى أن القول بالاتحاد والحلول يتوافق مع قول فرعون. ولا يخفى, цхьа а къайла долуш дац кхунна боху, дош дарий аьлла долу, بالاتحاد والحلول, Дела дӀаайвелла ву алар дуй хьуна, массанхьа меттехь ву аьллаш бу, тӀаккха дуй хьуна цхьанна меттехь вац бохуш бу элира кхо хӀинца дуй хьуна. يتوافق مع قول فرعون, ФирӀавна бохучунца барт боьлхуш бу-кх хӀара нах тӀаккха. أنا ربكم الأعلى, ша ву-кх шу лекха волуш волу Дела аьлла-кх ФирӀавна. АллахӀ Дела ву ФирӀавн, тӀаккха АллахӀ Дела ФирӀавно признавать веш ву лекхахь ву аьлла, шен даг чохь. ТӀаккха и ша ву боху цо. И ву боху цо ша. Кхетий оцу фараоно? Ша ву шуна и АллахӀ Дела, аша вуьйцуш волу, лекхахь волуш волу Дела ву иза. А Мусай церан идеологи ю и. Мусай, ХӀароний, цуьнца иман диллина болу бусалбанийн идеологи ю, АллахӀ Дела лекхахь ву аьлла. ТӀаккха фараоно боху, ша ву-кх и шу лекхахь волуш волу Дела боху, أنا ربكم الأعلى боху, шу лекхахь волуш волу Дела ша ву боху оцу фараоно. ТӀаккха Сурату НазиӀат чохь ду 24-гӀа аят. وقوله ما علمت لكم من إله غيري. ТӀаккха фараоно ма аьлла цаьрга иштта Сурату Къасас чохь 38-й аята, раскаявшах лаьцна дуьйцуш ду иза, Къуръан чу сурат ду иза. ТӀаккха ما علمت لكم, шена хиъна ма дац шуна баха, من إله غيري, ша воцуш кхин дела шуна, кхин дела вовзий ма вац ша баха цо. Фараоно ша дела лоруш ву. ТӀаккха Ибн Къаййимас баха хӀинца, фи Мадариджи Саликин бохуш долу жайни чохь, дика жайна ду шуна иза. أما الاتحادية فالتوحيد عندهم, иттихьадия бохург ду, дерриге хӀума цхьаъ ду бохург ду. Хьо дӀахьаьжча дуьйхьна Дела гуш ву шен бохуш хуьлу цхьаверг дуьйхьна. Дела Ӏамал гуш хир ю хьуна. Делан болх гуш хир бу хьуна, амма Дела гуш хир вац хьуна. ТӀаккха Делан балхах ма ду, вай ду, Ӏалам ду дерриге Делан балхах, АллахӀан балхах. فالتوحيد, цаьнга гергахь Дела цхьаъ вар хӀун ду? أن الحق منزه هو عين الخلق المشبه. Ӏайн боху, то есть кхузахь أن الخلق منزه. Халкъ, то есть бехк ма биллаш, أن الحق منزه. Бакъверг цӀена ву-кх боху церан. هو عين الخلق. СубхьаналлахӀ. Иза عين الخلق бохург ду, иза халкъ ду-кх иза боху. Тера дохуш долу, мушаббахӀ долуш долу. Тера дохуш долу. То есть и халкъ, и Дела цхьаъ а ву боху цара. وأنه سبحانه هو عين الوجود. И АллахӀ вужуд дуй, Ӏайна, и дегӀ дуй долуш долу. Иза хилар ду-кх хьуна боху, كل موجود. Массо а долуш долу хӀума дуй, массо а долуш долу хӀума иза дуй хьуна. Дела ву боху цара, и хӀума Делаца ду боху, иза Дела ву боху цара. ТӀаккха, то есть, смешанно боху цара, вай ма-аллара, шура а, тӀо а муха хир ду эделла? Иштта дуй хьуна. ومن فروع هذا التوحيد, яра единобожие церан жахмиташи, оцу сектанташи, أن فرعون وقومه مؤمنون كامل الإيمان. ФараӀон, цуьнан къам а Делаца иман диллина кхоччуш иман долуша ду боху. Жабраил, Микаил муха хуьлу? Кхоччуш иман долуш. Пайхамарш муха бу? Кхоччуш иман долуш. ФараӀон, цуьнан къам Делан мостагӀий, уьш кхоччуш иман долуш бу боху цара тӀаккха. عارفون بالله على الحقيقة. Баккъала Дела вовзуш бу уьш боху. وهنا, кхузахь самавойтур ву боху, жахмиташ бац уьш, طائفتان, ши тоба ю шуна боху. Шина декъе екъалуш ю уьш хӀинца кхузахь боху цо. يجمعهما نفي الأسماء والصفات. АллахӀан цӀераш а ю, АллахӀан сифаташ ду. Царна инкарло дарца, уьш дац бахарца дуй хьуна, цу тӀехь вовшах кхетча барт хуьлу церан. Кхеташ дуй шу, вай оцу шина тоби ду. ТӀаккха АллахӀан цӀераш ю, АллахӀан сифаташ ду. АллахӀан сифаташ цуьнан зат олу цунах дуй хьуна, цуьнан сущностех. Цунах АллахӀа хьакхалуш долу сифаташ ду АллахӀан. АллахӀан сифаташ ду цуьнан Ӏамалх, цуьнан белхах хьакхалуш долу сифаташ ду. ТӀаккха АллахӀан, тӀаккха шех хьакхалуш долу сифаташ уьш АллахӀа Къуръан чохь шен ши куьг аьлла хьахийна. АллахӀа шен ши куьг аьлла хьахийна Къуръан чохь. АллахӀа шен ши куьг дестан ду аьлла, жуьгташа дихкан ду аьлла. Амма АллахӀа «بل يداه مبسوطتان» аьлла. Таснийятанна алиф далийна кхузахь Дала. «بل يداه», АллахӀан ши куьг дестан ду боху, жуьгташа дихкан ду боху. ТӀаккха кхиберш боху, цул тӀаьхьа хӀара секташ йоху. ХӀа, цига ши куьг дац, вообще куьйгаш дац цига лууш дерг. ТӀаккха кхиберш боху, хӀа, цига лууш дерг куьйгаш дац, цига лууш дерг ниӀмат ду. Цига лууш дерг ницкъ бу. Вай АллахӀ шен шиъ ду боху, аша шиъ бен ниӀмат дац боху. Аша шиъ бен АллахӀан ницкъ бац боху. Аша иштта ма даьккхи цуьнан маьӀна. Бакъо йоцуш, Дала доссийна Къуръан чуьра доцуш ду. Дала ма ца боху шех лаьцна. АллахӀ шех лаьцна иштта дуьйцуш ма дац ду. А хьайх лаьцна боху, хьайн ши куьг ду, хьайн ши бӀаьрг бу, хьо иштта ву, хӀара ду, хьайн описание, хьайн характеристика дӀаяздинехь, цхьаммо ван веана боху ду. Масал далош ву со, кхетийтархьама. Цхьаммо ван веана боху, хӀа, иштта вац-кх иза боху. Ва цо ша шех яздина ма ду иза ду. АллахӀ ша шех бохуш ма ду Къуръан чохь ду. АллахӀан къамел ма ду и Къуръан, каламуллахӀ ма ду иза. ТӀаккха и каламуллахӀ хилчахьа, АллахӀ шен къайлаха долуш долу сифаташ дуьйцуш ду, цо вайна гайтина ма дац шен сифаташ, цо хьахийна бен ма дац вайга. Вай тешаш хилча Дала бохучуха, цо бохуш долу сифат тӀеэцчхьана долуш ма ду вай ду. Цуьнан цӀе ма-хиллара АллахӀан сифат дешаш ма ду вай, бусалба нах вай далахь. Амма вай жуьгташа санна ловза долахьа, Делан оьгӀазло хир ю вайн тӀаккха. Делан оьгӀазло хир ю, жуьгташа хуьйцуш хилла-кх Делан дешнаша, букваша, АллахӀа حطة ала аьллачу хенахь, цара حنطة аьлла-кх. Нун тӀе тоьхна-кх цара. Иштта дуй хьуна муътазилийча ма-тоххара дуй хьуна, лам дуй хьуна истава долчохь, истива долчохь, иставла аьлла тӀе тоьхна цара. ХӀинца кху чу догӀу вай طائفة الأولى. Хьалхара йолуш йолу тоба оцу жахмийчех элира вай, хӀинца муьлиг ю йовзуьйтур ю вай. Цара оцу жахмийча АллахӀан цӀераш, сифаташ инкарло деш дӀадохуш ду-кх, нефи деш, отрицать деш, элира вай. АллахӀан цӀераш ю элира вай, АллахӀан сифаташ ду элира вай. Сифаташ АллахӀах непосредственно цуьнан сущностех касаться деш долу сифаташ ду, иштта цуьнан белхах касаться деш сифаташ а ду АллахӀан. Дика ду тӀаккха, хьалхара тоба хӀун боху? وهم عبادهم, уьш ша жахмийчий Ӏибадат дечарах, лолла деш чӀогӀа Ӏибадат дечарах бу шуна уьш боху. وصوفيتهم, церан суьпа бевлла болу нах бу шуна уьш боху церан. يقولون بالحلول والاتحاد. Цара Дела дӀаэвелла боху массо а хӀуманах дуьйхьа. Хьуна арахь мел гуш верг Дела ву боху церан тӀаккха. وهذا هو غاية التوحيد عندهم. И ю кхунна церан боху предел тавхьида ду. Дела цхьаъ вар и ду кхунна церан максимально дерг. Цундела баьлла галбевллачу хен философаша, оцу философи тӀе а тевжина ду. ومن فروع ذلك, цуьнах дӀакъаьстинчарах ду хьуна боху къовл, хӀинца оцу кӀел бохуш бу уьш, بأن فرعون وقومه على الحق والصواب. Фараонна а, цуьнан къам а ду хьуна бакъонна тӀехь хилла уьш аьлла, нийсонна тӀехь хилла аьлла. وأن فرعون حينما ادعى الألوهية, фараоно ду хьуна улухӀият, ша-ша Дела ву бохучу хенахь цо нахе, ша илахӀ ву ма аьллий цо, Дела ву, шена лолла де бохуш ма хиллий цо. ТӀаккха цуьнан лолла дара, обычно цхьаболчарна хӀун моьтту, ширк ца хуьлу моьтту Ӏибадатангахь бен. МуьтӀахь хиларгахь хуьлуш ду шуна ширк ду. Хьарам мел долчуьнгахь, керстанал мел долчуьнгахь хьо муьтӀахь хилча хьалхаваьллачунна, тӀаккха тӀаьххьара мушрик хуьлу и саг ду. وحينما قال أنا ربكم الأعلى, цо элира-кх ду фараоно, Дала далуш Къуръан чохь сурату НазиӀат чохь 24-гӀа аят ду иза, ша ву-кх шу лекха волуш волу Дела аьлла. ТӀаккха ФирӀавнан хууш ду Мусай, ХӀароний, цаьрца иман диллина болу бусалбанех Дела лекхахь вуй хууш ду царна. ТӀаккха цо боху фараоно, ша ву шу лекхахь волуш волу Дела. ТӀаккха хуьлийла ма дац иза, царна хаа ма хаьа иза ду. ТӀаккха жахмийчийн гергахьа мусийба бу-кх иза, нийса бохуш хилла-кх фараоно, ша Дела ву аьлла. لأن الرب حل في جميع الأشياء. Дела массо а хӀуманца дӀаэвелла ву жахмийчийн гергахь, цуьнан тӀаьхьахӀиттина болу, ахӀлул хьулул бохуш болу, или вахьдатул вужуд бохуш болу, вужуд бохуш болу нахала. Кхийтина вай? И философский школанаша вай дин муха дохийна. И во время Османов дуьйна тӀаьхьара заман чохь последние 300 лет чӀогӀа яржо лела хӀара философи. Иштта цара бусалба пачхьалкх, бусалбанех ницкъ хӀаллакбина дӀабаьккхина. والطائفة الثانية, шолгӀа йолуш тоба, هم الذين يقولون بنفي النقيضين عن الله، والعياذ بالله. ШолгӀа тоба ю-кх жахмийчех, уьш чӀогӀа хьабашийчех тера бу шуна, шолгӀаниг хӀинца жахмийчех, жахмийчаш разный бу элира-кх вай, делахь а общем цхьаъ бу уьш, вуьшта разный а хуьлу уьш ду. والطائفة, шолгӀа йолуш тоба, هم الذين يقولون بنفي النقيضين عن الله. АллахӀ накъидайн бохург ду, дуьхь-дуьхьал догӀуш долу хӀума отрицать дар, дӀадаккхар. ХӀинца кхетий ду вай и цу бохург. فيقولون إن الله لا داخل العالم, и де ду хӀинца цара дийцинарг дарий. АллахӀ Ӏаламан чохь вац, ولا خارجه, я Ӏаламан арахь вац иза. ВорхӀ стигал лекхахь вац иза, Ӏарш лекхахь вац иза баха цара. Я АллахӀ Ӏаламан чохь вац иза баха цара. ولا فوق ولا تحت, лекхахь вац, я лахахь вац боху цара иза. ولا مباين له, я къаьстина вац иза баха. ولا محايث له. Ай, субханаллахӀ, цхьанна меттехь вац-кх иза дуьйхьа. ولا متصل به, хоттавелла вац-кх иза. ولا منفصل عنه, дӀакъаьстина вац-кх иза дуьйхьа. Къаьстина вац иза, дӀакъаьстина вац иза, хӀоттавелла вац иза, чохь вац иза баха цара. وهذا في الحقيقة وصف المعدوم. Бакъдерг дийцчахьа, доцуш долу хӀума дийцар ду-кх иза баха. Васф бохург ду, описание ду доцуш долу хӀуманна. وصف المعدوم, тӀаьххьара иштта и нах хьере а бой, атеисташ боху цара оцу нахах. بل هو وصف الممتنع. Иза бал бакъ ду баха, هو وصف, куц хӀоттадар ду хьуна и баха, ممتنع, невозможно долуш долу хӀуманна дуй хьуна. ممتنع, дукха кхеташ долу хӀуманна. والله أعلم. Иштта хӀума ду, тӀаккха невозможно долуш долу, АллахӀа ша-шен куцнаш дуьйцуш ду, АллахӀа ша-шен цӀераш юьйцуш ю, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьйцуш ю, вай АллахӀа пайхамар бохучун тӀаьхьахӀиттина ду, вай иман диллина нах ду, вай бусалба нах ду, оцу сектанташка и къамелаш хьа ма эца. Дала лардойла вай царах, цаьрга ла а ма дийха, цаьрга ладийгӀар, нагахь санна цаьрга керстанал дуьйцуш делахь, керстанал дийр ду аша, шу ладоьгӀуш делахь цаьрга. Шуна нагахь санна цаьрга ла а доьгӀуш, шу опровержение гӀерташ ду-кх, шу Ӏелам нах ду-кх, шу опровержение гӀерташ ду-кх, тӀаккха ладогӀур ду аша. Цундела колдовствога ла ма догӀа, керстанал деш долу хӀуманашка ла ма догӀа, бидӀатига ла ма догӀа, и хуьлийла и керстанал деш болу нах политикаш, горе-политики олуш нах бу-кх. Вайн юкъахь дуьйхьа горе-политики олуш нах бу-кх, керстанал деш дуьйхьа, Делан хьукам дӀа а даьккхина, кхин хьукам дезаш, бусалба нахана юкъахь. Бусалба нах шаьш балбалчохь шайн ницкъ ма кхоччу баха безаш бу. Делан хьукмаца шайн ницкъ ма кхоччу дуьйхьа баха безаш бу уьш. Амма Делан хьукам дӀа а даьккхина, кхидерг хила деза бохуш берш бусалба нахана юкъахь кхераме нах бу. ТӀаккха уьш ша шайтӀанаш ду, вай мотта а буьйцуш ду. Уьш ша Делан мостагӀий бу, вай мотта а буьйцуш ду. ТӀаккха вай кхета дезарг хӀун ду? Цаьрга ладогӀа мегаш дац, цаьрца охьахийша мегаш дац, керстанал далахь цара дуьйцуш дерг хьо инкарло деш вацахь, хьо дуьйхьа хьалагӀаьттина дӀавоьдуш вацахь, ахь изза керстанал дийр ду хьуна. Иштта дуй хьуна, хьарам долчуьнгахь хьо дакъа лоцуш валахь, къаьркъа молчохь хьо хиъна Ӏаш валахь, хьо изза къаьркъа меллаг лоруш хьуна, юха юккъул къаьркъа ма маллахь, цуьнан царна дуй хьуна, со изза лоруш ву, тӀаккха хьайн тахь дуй хьуна, так али дуй хьуна. Цхьаверг оцу кепара боьха кхетам болуш ву-кх, Делан динах кхердаволало и тӀаьххьара. Со изза хӀетте-ветте мел лоруш хилчахь, шуьца Ӏаш хилчахь, хьайн тахь и таг дӀа ма летахь соьга. Юха бисмал доккху цара, Делан цӀа а йоккху цара къаьркъа молчу хенахь кхаьрдаш дуй хьуна. Керстаналах керстанал ду иза кхардар, Делан динах дуй хьуна. Вал-Ӏиязу биллахӀ. Иштта хӀокху сектанаша йохийна ю церан идеологи. ХӀокху сектанаша церан кхетам, АллахӀ субхьанаху ва таӀала, лекха волуш волу АллахӀ. Цуьнан Далла дуьхьал гӀоттуш хӀун ала валла хьо олуш ду, вай къоман юкъахь даьржина долу хӀума дӀадоккхуш бу и сектанташа. Далла кӀел а хиъна хӀун лелош ву хьо аьлча, кхерам тосуш наха дуьйна, цхьана хенахь вай баккхийчу наха, и вайна юкъе дӀадоккхуш бу и сектанташа, и хьабашиташ бохуш болу нах а, и жахмиташа. Иштта Дала кхетам лойла-кх царна дуй хьуна, массо а бусалбачу нахана лойла кхетам АллахӀа, шайн дин лардан, шайн кхетам ларбан, шайн бусалбанийн Ӏадат лардан. АллахӀ реза хуьлийла ладоьгӀначарна, пайда оьцучарна. Шайн хаттарш далахь, хаттарш де. БисмиллахӀ.